Nyob zoo cov me phooj ywg, hnub no kuv los qhia ib tsob ntoo tshuaj rau nej coj. Cov kws xib fwb hais tias tsob ntoo no coj mas yuav txhawb koob hmoov rau yus no na. Nyob zoo na ib tsoom kwv tij phooj ywg na, hnub no kuv mus nrhiav tau ib tsob ntoo tshuaj pem hav zoov na. Kuv yuav los qhia rau peb sawv daws nej tau paub tau yoom thiab tau coj los coj ua tshuaj. Hello, xin chào các bạn nhé. Hôm nay quay trở lại YouTube nha. Hôm nay tìm được một cây, cây này là cây dầu xanh nhá. Đấy, nó tính kênh thì cây này là cây dầu xanh. Thì ai nào nó yêu cầu cây này trồng lạch kịnh thì alo cho mình nhá. Cây dầu xanh thì mình phải tìm cây này trồng gần nhà cho nó là kịnh điệt nha các bạn nhé. Đấy, có quả nó điệt. Này, quả này to hơn này. Đấy. Cây dầu xanh có quả nha. Nyob zoo na kwv tij na. Tsob no yog ib tsob peb Hmoob hu ua ntoo txiv saib no, mas tsob no Nyab Laj hu ntoo nplua nuj deb no na. Peb Hmoob mas ntoo txiv saib no xwb. Tsob no mas Nyab Laj lawv hu ua ntoo nplua nuj deb no na. Mas tsob no kuv yuav khawb coj mus coj ntawm coj los tau saib tau ua tshuaj na kwv tij na. Cov ntoo txiv saib no mas zoo tshuaj kawg nkaus thiab. Cov no na, cov ntoo txiv saib no mas peb muab coj los ua tshuaj na, zoo tshuaj kawg thiab na. Coj los coj ntawm tom tsev seb puv ib yam tsob tsib hais os. Tsob tsib hais mas ntoo nplua nuj deb no na, mas coj los cog saib puas nplua nuj deb li tsob tsib hais os. Nyab Laj liab mas hu ntoo nplua nuj deb no kwv tij os. Zoo tshuaj kawg na, kuv mam los qhia me ntsis rau peb cov kwv tij uas tsis tau paub. Yog paub lawm ces haj yam zoo no mas, tab mas tshuav cov tsis paub ne, cov tsis paub ces yuav tsum qhia thiab no na. Tsob no ces nej mus pom ces nej mus khawb, khawb lub hauv paus coj los tsaws qaib noj na kwv tij. Tsaws qaib noj ces zoo tshuaj kawg thiab na. Zoo tshuaj rau yus kom yus rog na, tseem zoo tshuaj rau yus mob ncauj plab thiab na. Tsob ntoo na, mas koj coj los tsaws mas nws muab cov kua khawb lub hauv paus hauv na mas tsis ntug npliag npliag na. Ces koj coj los tsaws no ces nws mob ncauj plab ne, mob zaj zais ne. Coj tsaws qaib noj, tsaws yus noj kom yus rog thiab no. Zoo tshuaj kawg na, tsob no na. Tsob no ntoo nplua nuj na, ntoo nplua nuj deb no na. Mas yuav khawb tsob no coj mus cog rau yus saib yus puas nplua nuj li uas Nyab Laj liab hais. Kwv tij, tsob no txi nrws kawg na. Lub paus no tuaj ob tug xwb, ob tug me me ho tuaj xwb. Tab mas saum no kuj txi nrws kawg thiab. Tsob no mas yog nyob rau qub teb uas nws tseem qes na. Yog nyob hav zoov mas nws siab theev lawm na. Tab yog qub ntug liaj ntug teb mas nws qes qes li no xwb, nws ntoo laus lawm na, mas nws thiaj li txi txi li no na kwv tij na. Mas nej pom mas nej mus khawb los cog ua tshuaj thiab nej khawb los ua tshuaj thiab tsaws qaib noj thiab khawb los cog ua zoo nkauj thiab na kwv tij na. Mas nej pom zaj video no nej ho pab nias like rau kuv thiab nias đăng ký rau kuv thiab na. Nyob zoo nawb kwv tij, mam ntsib nej lub sij hawm nawb.